Ad d-iniɣ mselxir fell-awen, azul fell-awen. C'est l'association Tansa, jemɛeɣ-d ṣḥab n Weqqas merra, Isaḥliyen en général, bac nfiṭi Yennayer. Donc, amek teẓram, bon, je pense que l'organisation, bon, est bien faite. Ḥedd iwi-d, kul yiwen iwi-d seg uxxam-is d acu yezmer, ḥedd tirqiqin, ḥedd lesfenǧ, ḥedd lmeqruṭ, ḥedd une petite contribution. Voilà, donc, iɛǧeb-aneɣ lḥal, iɛǧeb-aneɣ lḥal mliḥ mliḥ, nemlaqay lwaḥid leɛbad, ça fait longtemps ḥanẓrayen, ḥedd iqerra, ḥedd ixeddem, ḥedd, kul yiwen deg uxxam-is. Donc, l'occasion n Yennayer, c'est une belle occasion, tessemlaqay-aneɣ-d, tessemlaqay-d ṣṣḥab n Weqqas merra. Nekkes cwiya lxiq, necṭeḥ, on s'est bien défoulé. Azul fell-awen, donc, merḥba yes-wen, ass-a d Yennayer. Nous, on a organisé avec l'association Talsa de Montréal. Donc, amek teẓram, nejmeɛ-d warrac, tiqcicin, tulawin, irgazen. Amek as-neqqar, amek as-nenna Meɛtub Lwennas, temlal tasa d way turu. Donc, l'objectif de Yennayer, c'est justement de rassembler toute la famille. Amek teẓram, on a offert des plats traditionnels, donc, tirqiqin, seksu, lmeqruṭ, i warrac, nexdem tiẓidanin daɣen. Teẓram Yennayer, teggen, amek as-qqaren, seksu s uyaziḍ, tirqiqin, neɣ amek qqaren tiɣrifin i tmurt n Leqbayel n Tizi Wezzu. Nexdem des activités pour enfants daɣen. On a commencé l'activité avec la troupe Ifirelles. La troupe Ifirelles, donc, récemment créée, d arrac ttcennun. Xedmen leur premier clip, umi qqaren Arrac n ddunit. Donc, d lklip i d-iɛeddan i BRTV akked Bell Media. Nessaram-awen aseggas ameggaz i wid i d-isellen. Amek as-qqaren, nettmenni kul aseggas ad nettemlil deg teswiɛin am yecban tihi. Et puis, aseggas ameggaz s lferḥ d ameqqran. Tanemmirt. Bon, dahan nejmaɛ toujours, chaque année, nxeddem Yennayer. Déjà, ça nous permet bac ṣṣḥab n Weqqas d imlaqan daha, kul yiwen icɣel, kul yiwen isem-is. Donc, c'est une occasion bac i d-nas kul yiwen iẓra glas. Ittili leɣnay, nxeddem-d lmakla n Yennayer, wani s-nni dix berkukes, tirqiqin, lgaṭu, lesfenj, un peu de tout. Da d-tnawi, da t-nečč daha merra lwaḥid, am aytmaten. Di nemẓer, di necṭeḥ, di nɣenni, di nemwanes. Nsehhuy adfel-nni llan deg berra. Parce que daha iḥma lḥal, c'est la chaleur humaine. Ass-agi nemlaqa dagi s warrac s teqcicin, tarbaɛt n Ayt Weqqas, établie à Montréal. Nefreḥ mliḥ mliḥ, nekk as-qqaren aṭas aṭas. À chaque année, on célèbre Yennayer. Aseggas ameggaz i merra Leqbayel, Montréal, Canada, ainsi que win illan g tmurt. Ass-a nusa-d i daha bac i nfiti lejur-ad-aka Yennayer, donc aseggas n Imaziɣen, donc Nouvel An Imaziɣen. Anek ttwaliɣ, Leqbayel nnejmaɛen, la plupart aknin dagi, win ssneɣ n Weqqas. Donc on passe une soirée, une fête, de la musique, ɣer quelques plats traditionnels. Ad iniɣ aseggas ameggaz i ma famille, yellan Larebɛa n At Iraten. Aseggas ameggaz i Imaziɣen merra. C'est une fête agréable, vraiment. J'ai adoré, nruḥ-d avec des amis et tout. Ad cekkreɣ aṭas l'association Talsa i d-iɛerḍen ass-agi ɣer dagi, nekkini, gma-tneɣ DJ Zalaz. Acu i d-nniɣ ɣef Yennayer, Yennayer d amerbuḥ, yakk i Leqbayel llan deg lamma llan, yakk Imaziɣen. Ncallah d win i ɣ-d-ittafen bxir wala xir, mkul seggas. Win i ɣ-d-yawin lehna i tmurt-nneɣ, i la Kabylie, i Imaziɣen anda ma llan, ncallah d aseggas-agi ad sen-d-isbanen abrid-nneɣ, ɣas abrid meqqer. Aseggas ameggaz pour tous les Algériens, ncallah, et les Algériennes. Ad awen-d-iniɣ aseggas ameggaz. Puis, acu bɣiɣ ad d-iniɣ daɣen, merci à tous les organisateurs. Ad wen-iniɣ azul fell-awen, anṣuf yes-wen, wid i ɣ-d-yettwalin, ama dagi, ama di tmurt, aql-aɣ dagi di temdint n Montréal. Ass-agi nfuṛes tagnit i wakken ad nfiti Yennayer gar-aneɣ, la communauté kabyle de Montréal. Aql-aɣ nesɛedda-t lweqt igerrzen. Nekkini, Zalaz, Zalaz DJ. C'est moi qui, d nekki l'association Talsa Aweqqas i d-iɛerḍen ass-agi i wakken ad animiɣ la soirée-agi. S lferḥ d ameqqran i d-rziɣ ɣer tmeɣra. Aql-aɣ nesɛedday lweqt gerrzen, cebḥen aṭas, aṭas, s tmaziɣt, s teqbaylit. Xas ulamma akka nebɛed ɣef imawlan, ɣef leḥbab. I tikkelt nniḍen, i kunwi, i kunemti, ama dagi, ama dihin, ad wen-iniɣ Yennayer amerbuḥ, ṣṣeḥḥa, lehna, tagmat. Je remercie les membres de l'association i d-ijemɛen dagi. Donc, aussi, je sais bien, j'ai déjà travaillé le mouvement associatif. Malheureusement, dagi, je ne pouvais pas. Je sais combien le temps que ça prend et l'engagement des gens. L'association-nneɣ txeddem, tqeddec mliḥ lwaḥid d les membres-is. Nxeddem des activités, par exemple, am tayi Yennayer, mais en même temps nettɛawan tilufa yaḍen. Lɣaci widak iḥeṣlen, niɣ d yesɛan anezgum d ameqqran. Nxeddem lwaḥid tlufa nni llan daha, am la dernière fois, l'Alberta, les feux d'Alberta. Nxeddem le rapatriement, oui, les membres qui cotisent, dans le cas il y a un problème, un décès, neɣ nciɛat n tmurt. Et je pense que acu nexdem ass-agi, C'est une façon de marquer notre présence dagi deg Montréal, et ainsi aussi de revenir à nos traditions qui sont en train de disparaître, truḥent, remplacées s quelques comportements et traditions qui nous viennent d'ailleurs, qui n'ont rien à voir avec notre culture, avec notre histoire. Tagi tesɛa vraiment le rapport waḥed l'histoire-nneɣ. Donc ça fait en quelque sorte rappeler, il me semble, Cacnaq, asmi iɣleb l'une des grandes forces lmaɛellen, c'était les pharaons. Et pour nous, ça veut dire que Leqbayel zemren ad xedmen xir leḥwayeǧ, zemmren iman-nsen, et cette journée-là, c'est une façon de dire que Leqbayel zemmren iman-nsen, zemren ad xedmen kullec. Je profite de l'occasion, ceyyɛeɣ sslam d ameqqran mliḥ, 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 i Wagaz, Iceɛbanen, baba, yemma, les cousins, les cousines, lwaḥid ṣṣḥab n Bgayet merra, ṣṣḥab n Leqbayel merra, ani yellan. Tecṭeḥ-iyi.